Pesca, chavalones, pesca, pesca. Sacamos, se prendió algo ahí. Vamos a ver qué es. Es algo chiquito. Andamos pescando con un camaroncito de Temu. Un camaroncito de Temu y pues salió un cochón, plebe. Salió un cochón, un pedo ahí está. Y ahorita ya lo habían mordido, y aquí viene. Vamos a tratar de quitarlo. Ay, no va, plebe, con un camaroncito eso de Temu. Ahorita traíamos el camaroncito de Lupe Office. Ahora sacamos el camaroncito de Temu. Ay, no más, aquí andamos en el cerro de San Carlos, en el Topolobampo.